want this. I want this. How much? Who are you? I talking me. I tell who are you? Who are you? Who are you? This is not interesting. I told him, never don't angry. But that's this time now. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті, көсе көсеге неше көсе көрсетті, көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгілікке он көбелік келіп қонды, он бүгілік он бүлік, он көбелік он бүлік кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыш тау, абақ қодыраңдағыш тау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ағар қар бар, алты арқарда мар қарқар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын. நான் செஞ்ச பாவோ இறுகி உன் மேலே ஆசையை காட்டும் நிழலும்.